Чӑваш Республикин Правительствин паянхи ларӑвӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑва тишкерчӗҫ. Аса илтерер, ҫӗршыв ертӳҫи иртнӗ кӗҫнерникун пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче патшалӑхӑн ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Ларура Ҫырури сӗнӳсене тӗпе хурса республикӑн ҫитӗнӗвӗсене хакларӗҫ тата малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Нумай ҫул пурӑнакансен йышӗ ҫулран ҫул ӳсет. Халӗ вӑтам кӑтарту 73 ҫулпа танлашать. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Ҫырура чылай ҫул пурӑнакансен йышӗ 76 ҫулпа танлашмаллине, 2030-мӗш ҫул тӗлне вӑл 80-ран иртмеллине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсен сывлӑхне упрассипе патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма ҫӗршывра 18 миллиард тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе ача-пӑча больницисене юсаса ҫӗнетӗҫ, Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвӗҫ, эмелсемпе куҫса ҫӳрекен медицина хатӗрӗсем туянӗҫ. Чухӑнлӑхпа кӗрешесси те тӗп тӗллевсенчен пӗри. Пирӗн республикӑри халӑхӑн 18 проценчӗ хальлӗхе пӗчӗк тупӑшлӑ шутланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ шалуллӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемеллине каларӗ. Ача сачӗсенче ясли ушкӑнӗсем уҫмалла, пепкесене икӗ уйӑхран ача садне вырнаҫтарма май пулмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама кӑҫал федераци хыснинчен республикӑна 819 миллион тенкӗ килмелле. Тупрапа 11 ача пахчи тума палӑртнӑ. Хуласемпе ялсене аталантарма Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ программа та пӑхса хунӑ. Чӑваш Енре Хӑрушлӑхсӑр та паха ҫулсем федераци программи малашне те ӗҫлӗ. Хӑтлӑ хула проекта пурнӑҫа кӗртме 280 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ регионта ҫул-йӗр картти йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.